силерге иңнәгә нимә охшамы? Иң тәүҙә әлбиттә башҡорт балаларының тупланып бер ерҙә белем алыуы. Улар менән үҙ телебеҙҙә саф башҡортса тәнәфестәрҙә аралашыуыбыҙ, ата-әсәләр менән эшләү һәм әлбиттә педагог коллектив. Бындағы уҡытыусылар барыһы ла башҡорт телле һәм ундай кадрҙарҙы йыйыу әлбиттә ҡыйын. Шулай ҙа беҙ бик матур эшләнек һәм әйтергә кәрәк, эшләгән ошо осорҙа иң оҡшағаны миңә коллектив, уҡыусылары һәм ата-әсәйҙәр менән бергә эшләү. Рәхмәт. Һеҙҙе директор итеп тәғәйенләгәс, һеҙ эште иң башта нимәнән башланығыҙ? Нимәнән башланыҡ тип, әлбиттә уҡыу процесынан башланыҡ. Дәрестәргә йөрөү, уҡытыусылар менән яҡындан танышыу, белем сифаты менән ҡыҙыҡһыныу, булған һөҙөмтәләрен ҡарап сығыу һәм шунан сығып гимназияға үҫеш программаһын яҙып, артабан эшләүгә маҡсаттар, пландар ҡороу, шунан башланды. Һеҙҙең эш дәүерегеҙ гимназияла иң ауыр осорға тура килде. Гимназия ремонтҡа яҙылды. Шул турала ҡыҫҡаса һөйләп китһәгеҙ. Эйе, ул осор беҙҙең өсөн ауыр булды, ләкин беҙ еңеп сыҡтыҡ. Әйтәләр ҙә инде, ҡыйынлыҡтар артынан еңеллек килә. Шул осорҙа беҙ 14-нсе гимназияла белем алдык, балалар шунда йөрөп уҡынылар. Ләкин шунан һуң һеҙ менә күреп тораһығыҙ, мәктәп нисек матурайҙы, яңырҙы, шундай сифатлы ремонт эшләнде. Беҙҙең бәләкәй генә булһа ла мәктәптең тамаша залы юҡ ине, фойела үткәртергәйнек. Теге үҙемдең саялығым менән, нисектер үткерлеге менән тип әйтәйем икән, кабинеттағы стеналарҙы алып, беҙ хәҙер менә әле һеҙ сығыш яһаған тамаша залында матур итеп сығыштар яһайбыҙ. Шуға гимназияның фасад төҫө лә бит инде алышынды, элек ул алһыу төҫтә ине. Шунан ул ваҡытта мин әле белмәй ҙә инем, архитектура миңә шылтырата. Һеҙ нишәпте кискеһен уже буяй башлағандар. Һеҙ нишәп төҫөн үҙгәрттегеҙ, был бит инде бөтә композиция, ошо беҙҙең урталағы площадьтәге майдандағы композиция ул алһыу төҫтә, һеҙ тотҡанығыҙ йәшелгә буяғанығыҙ тиҙәр. Мин әйтәм, ул бит мосолман төҫө, ул бит бигерәк тә матур. Һәм ана күптәр ошо төҫкә буяғас, ысынлап ныҡ балҡып тора мәктәптә. Ысынлап та балҡып ултыра. Ҡаланың уртаһында башҡорт мәктәбенең балҡып тороуы. Һәм бына ул төҫтө күреп торам, күрше зданияларға, күрше йорттарға ла шул төҫ күскән, сөнки бик тә оҡшаған. Шуның өсөн әйтерһең, инде ул осорҙа бер ҙә генә ауыр тип әйтмәйем. Киреһенсә, беҙҙе тупланы, беҙҙе берләштерҙе шул момент, сөнки балалар да, ата-әсәләр ҙә беҙ үҙебеҙ бик көттөк ошо ремонтты. Сөнки зданияға 100-дән ашыу йыл. Элекке һәм бөгөнгө көндәге гимназияны сағыштырһағыҙ, һеҙ ниндәй үҙгәрештәр күрәһегеҙ? Әлбиттә, менә материаль база нығынған. Ул мин һеҙҙең менән эшләгән ваҡытта, беҙ Рәйсә Хадиевна менән план төҙөп, программа яҙып, ошо 17 миллионлыҡ грант тоттоҡ бит инде. Һәм менә әле күреп торам, шул тиклем ул республикала ондай мәктәптәр юҡтыр тип уйлайым. Менә ошо робототехника, технопарк менән эшләгән мәктәптәр ул бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Һеҙ бәхетле балалар, сөнки һеҙҙең ошондай матур, яҡты уҡыу йортоғоҙ, белем усағыҙ бар һәм ошондай материал-техник базағыҙ көслө. Шулай уҡ мин һеҙҙең менән һәр ваҡытта ҡыҙыҡһынам. Интернет селтәрҙәрендә һеҙҙе күҙәтәм, һеҙҙең уңыштарығыҙға шатланам. Бына бит уҡытыусылар тип ҡыуанып ҡуям. Шул иң маҡтап, иң һөйләп миҫалға килтергән уҡытыусылар, улар менә Сәлим Мөхәмәтовна, ул сыныпта ҡаланың иң шәп башҡорт теле уҡытыусыларының береһе. Шуға мин үҙем әйҙәп саҡырып алдым, сөнки башҡорт гимназияһында башҡорт телен сифатлы, белемле уҡыусылар тамамлаһын өсөн уның көсө кәрәк ине. Уның белеме, уның тырышлығы кәрәк ине һәм ысынлап та бына олимпиадаларға барып еңеүҙәрегеҙ, менә уның ҙур эше, ҡаҙаныштары. Шулай уҡ менә Альмира Фыуатовнан әйтеп китермен, ул бит инде эҙләнеү эштәре менән бик мауығып эшләй, яратып эшләй. Шуға Гөлшат Рашитовна, башланғыс синиф уҡытыусылары, ғөмүмән балалар, һеҙ бәхетле шундай уҡытыусыларығыҙ булыу менән. Рәхмәт. Гимназияның данын күрһәтеп торған бер өлөш, ул ЮНЕСКО ойошмаһына инеү. Шул турала нимә әйтерһегеҙ? Әйе, ЮНЕСКОны был менә тағы ла һыҙыҡ өҫтөнә һалып әйтәм, беҙҙең районда әле ассоциированная школа ЮНЕСКО тип ассоциацияланған ЮНЕСКО мәктәбе юҡ беҙҙең районда.
Без беренчеләрдән булдык. Мин шуның белән горурланам. Сыныпта укытучыларга нинди генә эш кушһаң да, шул вакытта дәррәү еңел генә күтәрелеп алып, эште башкардылар. Инде ассоциацияланган ЮНЕСКО мәктәбе булыр өчен күп эшләргә кирәк. Бунда инде укытучыларның хезмәте, укучыларның эшләре, эзләнү эшләре һәм менә төрле конкурсларда, конференцияларда катнашып, без үзебезне республика кимәлендә таныттык һәм безне күрделәр һәм ЮНЕСКО тарафынан безгә ошо сертификат бирелде бит инде, свидетельство. Инде анын алда безнең хәзер менә ошо ассоциацияланган мәктәптәр үзе бер оешма булып тора. Мәктәптә бере менән дуслар аралашып торалар, етәкчеләр белән аралашып тора. Шуңа ул престиж дип ул һезнең ошо эшегездә, ошо мәктәптең даны булып тора, ассоциацияланган мәктәп булуыгыз. Мин шул елдары Францияга, Парижга барып, штаб-квартираның үзендә үзебезнең гимназия турында һөйләп кайттым. Һәм шул һөйләгәндән һуң, йөреп кайткандан һуң 2 елдан һуң гына килде ошо һездә свидетельство. Котлайм. Мин һезнең өчен бик шатмын. Рәхмәт. Гимназияның материал-техник базаһын ныгытуга матди сыгымдарды кайдан таптыгыз? Әлбәттә, ул усырда безгә ата-әсәләр ярдәм итте. Ата-әсәләр безгә укучыларга ниндидер, мәсәлән, менә концертлар куябыз икән, костюмдар тегергә ярдәм иттеләр. Я булмаһа, китапханага китаптар сатып алырга ярдәм иттеләр. Булай мәктәп бит инде ул бюджет учреждение, шуңа ул бюджет аксаһына һәм үзебезнең райондың аксаһына алынган материал-техник база. Грант үзе күпләгән акса, шуның өчен безнең мәктәптең тирә-янында материал-техник базаһы ныгынган, бик көчле, тик мотор итеп кулланып, мотор итеп эшләп, хәзерге информацион технологияларның көчле сагы, без компьютерһыз, ноутбукһыз, планшетһыз бернимә эшләй алмыйбыз. Шуның өчен ул укытучының иң беренче элек мел була тактагайларга, иң беренче ярдәмче укытучыга, ручка, дәфтәр була, хәзер һәр укытучыга шу компьютерлар, планшеттар бик кирәкле. Өфедәге 20-нче гимназияда әле укытасыз, директор итендә. Үткән атналагына аларның 50 еллык юбилей үткәреп киттегез. Ошо гимназияга директор хайлау конкурсына гариза бирүгез һәм бәйгелә еңүгез үзе бер вакыйга булып торды. Һәм ошо яңа урынга өйрәнеп киттегезме? Әлеге көндә ничек эшләйсез? Bundan 3 ел элек ошо 20-нче гимназияда ул әйтергә кирәк, Өфе калаһының иң беренче асылган башкорт мәктәпләренең береһе. 1970 елда башкорт интеллигенцияһы үзенең балаларын башкорт телендә укытайык дип зыялылар астыргандар һәм шул традицияләрне бердә генә саклатмай, милли мөхиттә, милли рухта укытабыз, тәрбияләйбез. Һәм әйтергә кирәк, башка мәктәпләргә караганда Өфе калаһының бездә 100% башкорт балалары укый. Бездә башка милләт балалары укый алмай. Чөнки безнең 1-нчедән 4-нчегә тиклем бөтә предметларда башкорт телендә алып барыла. Ул булһын математика, теория өйрәнү, физкультура дәресләре башкортча бара, йыр дәресләре, рәсем дәресләре тик рус теле генә русча бара. Инде 5-9 сыйныфка итһәләр, уларның катнаш русча һәм башкортча бара. Инде югары классларда уны бердә, ул инде бердәм дәүләт имтиханнары әзерлек, шуңа рус телендә барала. Әйтергә кирәк, мин әлбәттә конкурста катнашып карайым дип кенә гариза биргәйнем. Ул әйтеп, башкаларның симптомында бик абруйлы етәкчеләр катнашалар, инде мин үзем дә барам дип тә уйламайм. Һанап карайм, документларны биреп карайм, ничек үтә икән башкаларга конкурс дип. Документларны биреп караным, без бара 29 кеше биргән булганбыз. Һәм ул поэтапна барды, 3 турдан торды. Шу һуңгы турга без 5 кеше калгайнык. 5 кешенән 3-әве калдырдылар. Һәм шулай поэтапна барып, кемдәрдер төшеп кала, кемдәрдер кала бит инде. Миңа бер көн шалтыратканнар, һәм конкурс үттегез, әйдәгез, августан эште башлайбыз. Мин каушап киттем, мин әле әзер түгел идем. Мин монда өйрәнгәнем, монда эшләйм әле дип, теге ныгынганым.
балалар менен бит инде балаларым да ошо мектепте окуп мында окурбуз тамамларбыз деп эми билем анда өзүмө да коймой килээһиңиз конкурста катнаштыгыз улайбасына катнаштыгыз деген ороо бит инде мен өзүм да сынап карарга ойландым мен күсүм жетирдим экен нисек болор экен бак десең күсүм жеткендей болгон экен ошого сакырган жерге бар дейдер сакыргачтар Өфү каласына юлландым мен Өфүгө барып иштей башлауым албетте теге баш калада сыныпта мында ритм турмуш бүтүнлөй экинчи мындагы көп түгүл али келгесте мен мында Белорет районуна келсем мен тауларга кайтам хагынам ул менге көз бирет дейинде ошо бул жака келсек убакыт тукталып турган сымак Өфүлө убакытты сезбейм эртеңге эртеңен мектепке барып турасың кайтсаң 9-10 саат кечке чүнки мектепте зор анда 800ден ашык бала окуй каланын уртасында болгонго төрлү комиссиялар текшерүүдөр оборнадзор эргеле министерство янында бөтө магариф бөлүгү администрациялар олар эмне дегенде текшерүү болсала эң төбө 20-ка деп турар 20-силер вы всегда готовы у вас все есть давайте сас деп ошого биз айтерге керек бик нык теге луп астында жашаган көп жашайбыз иштейбиз беришмейбиз ошоның үчүн 20-си мектептин ушундай матур традициялары бар мына мен келечекте ойлойм да ошо мен сиз менен иштеп сизди жетектеп кеткен ошо гимназия менен алиги иштеген гимназиямдын достук көпүрөн түзүүгө hamda эми сиз менен бирге катнашып мен коллегаларымды мында алып келип Ялбай Хаматов исимдеги гимназиянын окутуучуларын балдарын өзүбүздүн мектепке гимназияга сакырып очураштырып уртак конференциялар өткөрүп тажрыйба ортаклашып ишлерге деген ниеттерим бар эле албетте пландар көп мына билүүбүзчө биздин гимназия Фатима Мустафина исимин үйрөттү ал заманында 16 жыл боюна магариф министри болгон ушу биздин Башкортостанда бирден бир катын кыз министр болгон шоусузга һәм мына мен һәр вакыт өзүмдүн да коллегаларыма айтам Фатима Мустафина исимин үйрөткөз биз лайыклуу буларга тийишбиз билим сифаты бар немеде демек югары кемелде буларга тийиш деп энди сизге менин тилегим алиги убакытта мына Янабай Хаматовго халык жазуусунун исмин берели деген ой фикирдер бар экенде интернет силтеринде йөрүй шуның үчүн мен ойлойм да сиз дәррәү окуучулар ата сейдерегиз окутуучулар Белорет району дәррәү генә күтәрелеп сынапта шул исемди ялап кайтырсагыз мен сизге зур рахматлы булар идем. Рахмат. Элекке коллегаларга, гимназистларга әйтер бүлек. Әлбәттә, бүгенге көндә төрле профессиялар. Элекке булган профессиялар хәзер югала. Яңа профессиялар туа, чөнки замана шулай, заманса, заманнан бергә атарга, заманның булышын һигергә, тоерга кирәк. Һәм үзегезгә кирәккән профессияны электен уйлап йөрергә, һәм уку мәктәп елдарында ук кем булырыгызды белеп, электен шул предметтарга басым ясап, шул предметларда көчле итеп, нык итеп укырга, имтихандарды тапшырып, безнең республикабызның кирәкле бүгенге көндә башкорт җитәкчеләре булырга әзерләнергә кирәк. Чөнки яшьләр хәзер бик әүдем, улар бер-береннән мисал әйтеп, бер-береннән күреп, нисектер алга ынтылып, тормышка үзләренчә матур максаттар куеп яшәйдәр. Шуңа мин бар укучыларга ла тырыш булырга, дүртле бишле баһаларны укырга, тәрбияле булырга, тәртипле булырга, телде белергә, башкорттың тарихын белергә, курай моңын тыңларга, һөйләшергә һәм дә үзебезнең мәдәниятте, сәнгатьте белеп, күреп, һәр башкорт балаһы башкорт йырын йырларга, бии белергә һәм милли инструментында уйнай белергә тиеш. Шуңа мына ушка гына без электән дә йырлы гимназия дип әйтмәгәнбез. Менә бүген дә безнең коллективтарыгызды күреп куанам. Һәм үзегезгә менә кадәр тупырлатып бәйнегез мин исләйм. Сәхнәдән төшмәнегез, шуңа шулай сәхнәләр гел күренгәнгә лә сезнең йөзләрегез миңа бик таныш. Мин шул сырды бик хагынам, сезнең бәйгән сактарыгызды. Шуннан флешмобка сыгып бәйнегез бит инде менә мәйданда. Мин шуны күреп илам. Шуңа мин сынапта теге әйтергә кирәк. Хатирәләрем бик бай. Мин сезгә хагынам. Зур рахмат. София Басырның һеҙгә әңгәмәсен зур рәхмәт. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар, оҙон ғүмер һәм ғаилә бәхет теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Рәхмәт.